Foin daudaun ne'e ita iha ezersísiu bolu dehan hare hamutuk. Sira halo ezersísiu iha ho Indonézia sira, agora ró ne'e mais lori materiál ba konstrusaun nian, kareta sira ne'ebé bele ajuda halo konstrusaun nian rai. Ida-ne'e derrepente ha'u mós horiseik 3 horas, Gabinete Ministru kontaktu ha'u, katak ró Japaun nia vizita, iha ne'ebé komandante ba halo resepsaun. Tanba agora ne'e ita hotu preparasaun ba 50 anos ezisténsia FALINTIL. Maibé sira-nia vizita mai, ne'e mai iha ne'e, hodi bainhira ne'e atu lori materiál mai iha ajuda ba ezersísiu karate ou ezersísiu hare hamutuk ita programa. Agora ha'u ladún klaru atu esplika iha ne'e objetivu saida mak sira mai. Tanba horiseik mak ha'u mós simu orden para ohin mai halo. Agora, mas sira sei liuhusi ne'e dehan sei ba parte Pasífiku nian. Tanba sira atu ajuda ezersísiu balu. Karik sira. Sira sei halo resepsaun. Resepsaun iha sábadu. I depois sira sei loke sira-nia ró iha parte loraik iha sábadu. Para ita-nia ema sira sei vizita. I depois sira hotu tiha sira ba iha nia destinu. Agora ha'u mós ladún klaru para esplika de'it ba sira. Tanba bele husu Ministériu Negósiu Estranjeiru. Tanba sira simu tiha karta vizita. Sira bele esplika kle'an de'it kona-ba objetivu sira. Komodoro, karik sira-nia vizita ne'e bele fortifika ita-nia relasaun bilaterál militár nian, em termos. Sin, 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 ita-nia, ninia vizita ne'e importante liu ba ita, liuliu ita Timor, ita-nia ofisiais lubuk ida ke gradua husi Japaun, Defense Academy. Portantu, vizita ne'e mós hatudu sira-nia boa vontade, oinsá hakarak servisu iha Timor, i ita mós simu ho fuan nakloke, tanba ita sente katak Japaun nia prezensa mai ita-nia rai aumenta ita-nia ema ninia kapasidade para atu bele iha koñesimentu di'ak hodi serve ita-nia rai. Ne'e duni sira-nia vizita ne'e importante ba ita mós ba sira. João Carlos ohin la mai ida? I came to Timor-Leste on the training tour to this region, and in order to strengthen our friendship and bilateral relationship. Sin. Ró ne'e mai ne'e hanesan atu halo vizita kortezia, depois mós hakarak halo treinamentu iha Timor. There is no training here in Timor-Leste, but I said again, the aim of the ship is on the way of training tour. They came here in order to strengthen friendship and also bilateral relationship. Sira ró ne'e halo hela treinamentu, mas la'ós atu mai Timor, mas sira-nia, durante sira halo treinamentu ne'e, sira aproveita ida-ne'e, sira mai halo vizita hanesan tour ida mai ne'e, pois objetivu importante mak atu hametin be relasaun bilaterál entre Japaun ho Timor.